nkaub kaub li no tsis muaj lub nkuaj kawg tuag tais, yuav ua li ntawd tsis tau. Ua ntej tshaj, muab tub huab tais coj mus kaw rau tom tsev teev ntuj tso. Tas ntawd mam li los sab laj seb cov tuam thawj tswj yuav hais li cas txog qhov teeb meem no thiaj li yuav yog qhov ncaj tiag. Teeb meem dab tsi no? No tsuas yog tub huab tais los sib tw pob ua si xwb. Thawj tub rog tseem tsis tau nqis tes thiab los? Mus tsuag tsuag, mus lawm Heev Nkuaj, mus. Tsuag tsuag, los mus. Tus nus, kuv thov koj pab kuv thiab, tus nus. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, kav tsij nkag lawm Heev Nkuaj, mus. Tus nus, thov pab kuv thiab. Tsis txhob qw qw, muab twj ywm hauv ko. Tus nus, tsis tsim nyog nej yuav muab kuv coj los kaw nyob rau hauv no, tso kuv mus, nej tsis hnov li los? Tsis tsim nyog nej yuav muab kuv kaw nyob rau hauv no na, cia li tso kuv mus, nej kaw kuv yuam kev lawm. Noj lub txiv no. Ua tsaug. Hum xwb na. Koj nyob qhov twg os? Kuv nyob no, muaj dab tsi os? Muab qhov no xa mus lawm hauv tsev nkuaj. Ua li. Niam laus Pab Ib, niam laus Pab Ib. Tsuag tsuag, kav tsij nce los. Los tom no. Hais tau hais tias yog muab coj mus kaw rau hauv tsev neeg yuav zuj lub nkuaj lawm puas yog? Kuv pom ntawm kuv lub qhov muag kiag, thaum uas kuv xa mov mus kuv ua twb zoo saib, muaj ib tug ntxhais nyob rau tod. Yog li kuv nug hais tias nws puas yog Xiauj Tswb Nis, nws teb hais tias ua cas koj ho paub kuv lub npe, yog li ntawd kuv. Vim li cas no ho tsis yog muab kaw rau hauv huab tais lub nkuaj, ho coj mus kaw rau tom tuam thawj tswj yuav ntswj lub nkuaj no? Tsis peb yuav tau mus nug pov. Teeb meem li ntawd xwb, yeej tsis tsim nyog yuav coj mus kaw nyob rau tod kiag li. Kuv tsis muaj dab tsi thiab. Tsis tau lawm, li ntawd ces tsis ntev lawv yuav tsum coj mus txiav caj dab xwb. Yog yuav txiav caj dab tsis tau. Niag ntxhais ntawd nws yuav raug ntaus tsis tau, yog tias nws tseem raug ntaus ob peb qws thiab ces nws yeej yuav tsum tuag xwb. Tsuag tsuag, kav tsij pab xav tswv yim mas, koj twb yog nws tus xib fwb tsis yog los? Kuv muaj hauj lwm kuv rov qab mus ua ntej lawm. Ntshe peb yuav tsum tau mus ntiav tub rog tuaj pab. Kuv paub pab neeg zov caij tus thawj coj tswj Uv Tshuv, tsuas yog hais tias muaj nyiaj rau nws, tog twg los nws yeej txaus siab pab tag nrho. Nws yog tus tshaj lij tshaj hov, ib txwm nws yeej tsis tau swb los dua li. Puas mus cuag nws no? Tej niag phab ntsa nkuaj ntawd cia li muab tsoo kom tawg kom tas, tas ntawd ces mam li mus tso lawm. Tej zaum kuv tus txiv yuav los lawm, nyob rau hauv tsev tsis muaj kuv yuav tsis tau, kuv yuav tsum tau rov qab mus. Nws yog Tsaub Tsuj Thaub, yog ib niag ntsej muag aub uas nyob rau tom yuav ntswj lawv tog. Tseem tshuav ib tug nyob tom qab tod thiab yog. Plaub tug tsiaj qaum ntuj ces zaj ntsuab, tsov dawb, yaj yuam dub, thiab vaub kib dub, yog plaub tug tsiaj qaum ntuj zov nroog Kauj Kauj Lij plaub sab. Koj yeej tau hnov txog plaub lub pov haum ntawm plaub tug tsiaj ntawd puas yog? Tej zaum koj yeej paub txog lawm. Yog koj tuaj piav txog tej dab neeg yav tag los rau kuv mloog xwb los? Plaub tug tsiaj qaum ntuj ntawd thaum tau ntsib huab tais Tsuj Xeeb lawm ces lawv yuav sawv rov qab los. Txog thaum ntawd tus tswv ntawm cov tsiaj no los yuav sawv los pom hwm huab tais, ces huab tais yuav siv plaub tug tsiaj qaum ntuj no los ua tus kav tswj lub ntiaj teb no. Cov dab neeg uas tsis muaj pov thawj zoo li no tsuas yog poj niam thiab me nyuam yaus xwb thiaj li xav mloog. Tab sis koj yeej paub hais tias nyob rau hauv kuv lub tsev tsis muaj me nyuam yaus thiab tsis muaj poj niam, koj hais rau kuv yeej tsis muaj txiaj ntsig. Kuv hnov hais tias thaum yug koj tus tub Hauj Khais, sij hawm ntawd hnub qub huab tais Tsuj Xeem Ntsais puas yog? Yog hais tias koj xav tau txoj kev ua lag luam, muaj ib tug neeg hu ua Ib Tshub nyob rau hauv Kaub Kaub Lij no, koj mus cuag nws os. Nyob rau ntawm kuv txhais tes no muaj lub pov haum yaj yuam dub. Nyob rau ntawm no yuav tsum yog cov ntxhais kawm uas tshaj lij thiaj li yuav tuaj tau. Yog koj yuav mus qhov twg? Kuv twb paub lawm hais tias tus tswv lub pov haum yaj yuam dub no yog leej twg. Nws nyob rau hauv lub nroog Kaub Kaub Lij no xwb. Kuv xav kom tus tswv ntawm lub pov haum yaj yuam no thiab Hauv Khaiv tau los sib ntsib. Tas ntawd sim saib seb lub pov haum yaj yuam dub no yuav zoo li cas thiab saib seb Hauv Khaiv puas yuav yog tus tiag. Kuv xav paub tseeb txog. Yog vim li cas koj thiaj li yuav txhawj xeeb txog huab tais Tsuj Xeem ua luaj no? Kuv yog tus nyob rau thaj av no. Yog hais tias kuv tau pom txoj kev tuaj yeem muaj tau ib lub teb chaws thiab ib lub teb chaws coj los koom ua ke, kom tsis txhob muaj txoj kev tsov rog sib ntaus sib tua sib txeeb, ces kuv yeej txaus siab ua txhawm txhua yam. Kuv yog tus thawj tub rog ntawm pab tub rog Zeeg Peb, koj nrhiav kuv muaj hauj lwm los? Koj los rau hauv no ib pliag puas tau? Qhov chaw teev ntuj ntawm no yog ib qhov chaw uas teev hawm huab tais qaum ntuj thiab huab tais Tsub Mev nrog rau lawv cov ntaj. Ib tug thawj tub rog li kuv no tsis tuaj yeem yuav los tau rau hauv ko. Os, yog li ntawd los? Yog li kuv tawm mus ib pliag tso, kuv muaj hauj lwm yuav ua. Thov txim os, tub huab tais, tam sim no koj tab tom raug nyob rau qhov peb saib xyuas koj. Yog hais tias tsis tau kev tso cai, koj yuav tawm mus tsis tau. Yog li ntawd muab hais los, cov neeg uas zov nyob rau ntawm no tsis yog muaj koj ib leeg xwb. Thov txim ntau, koj los ua kuv tus neeg pov thawj thiab puas tau? Yog li, koj puas ntseeg tau tias koj yuav kom txuj yeej kuv? Yuav tsum tau ua li ntawd thiaj tau los? Nej sawv daws nrog mloog na. Ua li, ua li. Tub huab tais xav tawm ntawm lub tsev teev ntuj no mus, yog hais tias nyob rau lub sij hawm 30 feeb tuaj yeem kom txuj yeej kuv hla dhau lub qhov rooj no mus, ces cia nws mus raws siab xav. Puas muaj leej twg tsis pom zoo? Tsub Xeem. Ua li. Kuv ntshai tsam kuv ua rau koj raug mob. Txawm raug kuv mob los yeej tsis ua li cas. Kuv cog lus. Tub huab tais, yog li ntawd ces txhob xav li cas na. Koj lub npe hu li cas no? Kuv hu ua Koj cia tod. Kuv mus tsis ntev xwb kuv rov qab los. Cov tub rog dub raug kaw nyob rau tom tsev neeg Yuav Tswj lub nkuaj lawm. Tam sim no koj qhia tau qhov tseeb lawm pob? Zoo ib yam li puas tas kuv hais, kuv tus kheej tsis muaj dab tsi yuav hais qhia. Txhua txhua hmo puas yog hais tias koj nyiag kev tawm hauv vaj loog no mus sab nraud tas li xwb? Yog txawm rau mus ntsib tus neeg tu koj puag thaum yau los txog thaum loj los? Txhua txhua hmo yog koj mus ntsib leej twg thiab mus ua dab tsi tiag? Yuav kom kuv ua li cas koj thiaj li yuav kam qhia qhov tseeb? Kuv yog niam nkauj Kab Yeeb tsuas hais lo lus tseeb nkaus xwb, yog li ntawd koj yuav tsum tau qhia qhov tseeb los xwb thiaj li tag. Yuav kom kuv rau txim rau koj, koj thiaj li yuav qhia qhov tseeb no los? Los yog koj ua tub teg tub taw txawm rau yeeb ncuab? Los yog hais tias koj mus nrog tub huab tais pw lawm no puas yog li ntawd? Cia li qhia qhov tseeb tawm los, yam tsawg kawg los kuj pov hwm tau koj txoj sia. Cia li qhia los. Muab saib los mus, thaum ub yog kuv hlub koj dhau heev lawm. Niam nkauj Kab Yeeb, kuv... Dab tsi no? Qhia los. Tub huab tais yog tus yuav los ua huab tais nyob rau yav tom ntej no. Nws yeej tsis yog ua txawm rau tus neeg uas zoo li kuv no es txhua txhua hmo yuav tau tawm hauv vaj loog mus. Niam nkauj Kab Yeeb, thov koj zam txim thiab. Nws tuaj lawm. Yog tub huab tais. Ha, tub huab tais los? Tsis yog nws twb raug coj mus kaw lawm los? Ua cas nws ho tawm tau tuaj no? Yog lawm. Sim cia rau kuv muab los saib soj. Koj ua dab tsi? Kuv yuav tsum tau mus saib tsuag tsuag tam sim no. Kuv yuav tsum tau tso cov paj hluav taws no kom thaiv cov zos qhov rooj qhov muag, ces wb kav tsij nkag mus kom tau lawm hauv, mus saib seb yog tub huab tais tuaj ua dab tsi ntawm no tiag. Tsis tas li ntawd, kuv los kuj xav pom kuv tus ntxhais kawm Xiauj Tswb Nis ntawd seb nws nyob ua li cas lawm. Nyob twj ywm tos, tus kawm tom qhov dej dub yuav tuaj lawm. Koj ua tsis tau khawv koob lawm los sav? Kuv los kuj yog ib tug tub kawm tom qhov dej dub thiab. Cov tub kawm tod tsuas yog muaj koj ib leeg xwb thiaj tsis txawj khawv koob, cas yuav rhuav ua luaj li. Ua cas yuav mus rhuav ua luaj li, tham li koj kuv yuav ua cas ua tau. Tau lawm sav, tau lawm. Puas yog kuv saib yuam kev lawm, koj twb raug kaw lawm los sav? Yog kuv nyiag tawm los xwb. Txawm rau tuaj ntsib kuv los? Yog kuv tuaj ntsib koj thiab xav noog txog. Txaus ntshai heev tiag li, kuv tsis muaj cuab kav yuav los txais tau. Hnov hais tias muab cov tub rog qaum teb coj los kaw rau koj lub nkuaj lawm no. Yog coj lawv los nyob hauv kuv tsev ua ntej, tsis paub tias yuav rau lub txim li cas rau lawv. Yuav muab lawv rau lub txim ua tsis raws li txoj cai, los yog yuav muab lawv rau lub txim dag huab tais dag niam txiv pej xeem no. Tam sim no koj hais tau lus loj tshaj plaws li los yog? Hais lus loj no los? Tuam thawj tswj Yuav Ntswj, puas yog koj xav muab lub sij hawm no los qhia kev cai rau kuv? Koj hais tau yooj yim kawg li yog. Cia ua li no, cia kuv mam li los lees txais lub txim, koj kav tsij tso lawv mus. Yog koj xav li cas no? Puas yog koj xav kom kuv txo kuv lub meej mom tub huab tais rau koj tus tub? Puas yog koj xav tau hais tias kuv tsis tsim nyog yuav los ua tub huab tais? Yog hais tias kuv hais li ntawd lawm tiag, koj puas yuav los lees txais lub txim no? Yog hais tias kuv kam lees txais, ces koj yuav tso cov tub rog dub ntawd mus los? Yog li ntawd tso hmo no kiag. Meej mom tub huab tais yuav tsum yog tus uas tsim nyog los ua huab tais rau yav tom ntej. Kuv xav hais tias koj yeej paub zoo. Muaj lus dab tsi ces koj kav tsij hais los kiag xwb. Koj puas yuav muab koj lub meej mom tub huab tais tso rau kuv tus tub yooj yim npaum li ntawd mas? Tub huab tais hais txog ntawm koj Hais txog ntawm lub meej mom tub huab tais, koj tsis muaj los koj yeej ua tau huab tais los? Tsis yog li ntawd. Txij li thaum kuv muaj 10 xyoo kuv tau los rau hauv vaj loog no, yeej ib txwm tsis tau xav los dua li hais tias qhov chaw no muaj thiab tsis muaj los yeej tau. Kuv yeej paub tseeb zoo hais tias qhov chaw no nws yeej yog hauj khais qhov lawm thiab yeej paub hais tias muaj ib hnub twg yuav muab rov qab. No twb yog lub ntuj ua tus tso los tsis yog los? Hmo uas yug hauj khais ntawd, lub qub huab tais Tsub Xis nws tau ci ntsa qhov ntawm no teb chaws puav leej paub tag. Kuv los kuj yog Tsub Xis ib tug pej xeem nyob rau hauv koj Kaub Lis no thiab. Yog li ntawd, kuv los yeej tos rawv kom huab tais Tsub Xis sawv rov qab los. Tab sis koj puas yuav kam tos ib ntus mus ntxiv thiab? Yog koj tsis xav txeeb lub meej mom huab tais ua ntej uas thaum kuv txiv tseem muaj txoj sia nyob, koj ua tiag tos ib ntus thiab tso puas tau? Txog thaum ntawd